Aruba awe, djabierna, nos ta bin cu un bon noticia pa bo. E personal cu ta para aki tras ta e personal di Arubahuis. Nan ta e wes y lomba di Arubahuis. Trahando contento. E directora mes ta contento cu e personal loke nan ta desplega tur dia na e oficina cu nan ta trahando aden. Un oficina chikito pa un personal cu mester un lugar espacioso pa por haci nan trabou. Pero dikon na den un ofisina? No pa un ni dos, pero nèt tres aña ku nan a bandoná e edifisio ofisial ku ta pertenesé na pais Aruba. Nos ta pará na e kabinèt di Aruba na Den Haag. Anto awe Minister Gerlin Cruz a bin ku un bon notisia di un desishon ku a wòrdu tumá i E mes ta bay splica, probablemente firma tambe acorda den Conseho di Ministro na Aruba. Señora, bo ta hunta cu e personal di Arubahuis, ta bira ya caba nan cu sa smile pasobra nan ta haya falta di nan lugar adecua pa funciona. Conta nos, bin e bon noticia pa Aruba. Si, un feliz merdia caba na comunidad di Aruba. Awe cu hopi orguyo y placer nos ta para akinan hunto cu e team, un di e teamnan di mas importante cu Aruba tin den momento aki pa no solamente ehecuta strategicamente e pensamento di Aruba akinan na Hulanda. Laga nos cuminsa na recorda comunidad cu durante formacion y na momento tambe cu e gabinete aki a wordo instala nos a pone un enfasis hopi grandi den importancia di Aruba su presencia den Reino y e cooperacionnan y e lasonan cu nos kier bay traha riba dje. Un pensamento cu na final di dia nos mester tambe nos team di profesionalnan pa carga localmente akinan na Hulanda y pa hopi aña, añas caba Aruba conoce nos edificio monumental, un edificio cu ta nifica na hopi balor no solamente economico tambe pero cu hopi a sosode akiden cu tawata carga semper e representacion pa nos como pais Aruba akinan na Den Haag. Pa basta aña, y esaki mi ta kere ta algo cu nos ta biba cune na Aruba tambe, tog Aruba como pais, como gobierno nos a faya un tiki den locual cu ta tin un bon onderhoudsplan, un plan di mantencion pa nos edificionan y esey a pone tambe cu añanan a pasa y awe nos ta wak lastimamente manera cu nos tur por a tira un bista un rato pasa un edificio cu a bay den completo decadencia. Esey ta pone, manera cu nos a bisa, nos anima nos mes mas pa traha mas duro pa nos demostra cu como pais Aruba nos por mihor. No solamente pa locual cu ta e hecho cu Aruba mester carga un bon representacion kinan, pero nos trahadonan kinan tambe mester por sinti nan mes bon na cas y Aruba mester por ta bon representa na Den Haag. Cu esaki como prioridad cu no solamente Mi ta karga komo minister, pero komo gabinete, nos prome minister, nos minister di Finansas i Ekonomia, ful gabinete kompleto a pone komo prioridat, nos ta bai traha ariba renobá edifisionan ku a keda desampará pa hopi aña. Arubahuis awor aki nan ta hasi, òf e tim di Arubahuis ta hasi tres aña ku nan a sali for di e gebou aki. I klaro, un invershon bo tin ku hasi komo gobièrnu un afweging, no? Kiko nos ta bai hasi? E edifisio ta pará pa basta tempu. El a bai den hopi decadencia, nos kier mantene e edificio, nos no kier mantene e edificio. Un edificio, e monumento aki facilmente un gobierno di Aruba no ta bai yega na dje mas. Vooral ora bo considera awendia den e becindario ke ta, e balor ta sumamente halto, anto nos tin cu haci nos extra esfuerzo pa demostra cu un gobierno tin un responsabilidad pa mantene y inverti den locual cu ta na balor di pais Aruba. Y awe nos ta haci un stap grandi como gabinete y mi ta gradici nos coleganan den Ministerraad pasobra siman pasa durante oranan largo den Ministerraad nos a brainstorm kico nos ta bay haci, kico nos ta bay haci cu Arubahuis y nos a yega na e acuerdo cu nos ta bay inverti den Arubahuis. Nos ta bay inverti den Arubahuis y nos a mas bula bin djaluna ultimo. Colega Wever hunto cu Prome Minister a continua cu e trabou necesario despues di e decision di Ministerraad. Nan a traha hopi duro. Ultimo tres cuater dianan ami den contacto tur dia cu nan estrecho y oficialmente ayera hunto cu Directie Financiën, Directie Infrastructuur, dus DOW, Ministerio di Algemene Zaken, nos Prome Minister su ministerio, Ministerio di Financiën. Nos a logra finalisa e trayecto, un inversion relativamente cuantioso, e tin djaber cu algun fondo cu ta restant di aña 2024, pero e mayoria dje fondo nos ta aloca cu e begroting 2025, y esey ta nifica cu awe, hunto cu e directora y su team, nos ta oficialisa e proyecto di renobacion di Arubahuis na Den Haag. Nos ta sumamente contento, mi ta bira hasta emocional pasobra Esaki ta nifiká algu hopi grandi pa Aruba, no solamente pa ehekushon di e maneho pero e representashon di Aruba, i esaki ta e promé stap riba e trayektonan ku nos ke bai kontinuá kuné. Nos a papia hopi inhoudelijk di e trabou ku Arubahuis tin ku ehekutá pa pais Aruba, i esaki awor akinan ta bai duna mi ta kere un empuhe mas grandi pa nos bai hasi e trabounan debido i pa ora ku si tur kos ta bon den ménos ku un aña nan por bin bèk cas y nos por bay continua cu duna y ondersteuning manera cu nos ta bezig caba den planificacion no solamente na nos studiantenan pero tambe cu nos tin un representacion unda cu embahadornan, ministersnan, staatssecretarisnan por bin bishita Gobierno di Aruba ora cu nos gobernantenan ta kinan nan por haci uso tambe di nan cas di representacion na Den Haag pa haci e trabounan debido. Laga mi cuminsa na bisa duna danki na e team pa e pasenshi pero tambe cu aunke cu tabata tin circunstancianan, aunke cu kisas mi ta kere cierto momento ya bo ta sinti cu speransa ta caba, toch nan a keda wanta nan mes duro cu awe hunto y pa mi den mi prome biahe cu un gabinete cu un vision grandi pa nos keda inverti den mantene Aruba su status tambe na halto, nos a logra cu awe nos ta haci un anuncio oficial. Ku renobashon di Arubahuis ta inisiá. Debora, un invershon di kuantu ta e ta na Florina euro pa e pueblo tin un bista mas o menos i e ta un monumento. Sí. I paden señora wak paden ku institushon ta? Sí, nos ta papiando di un invershon di kasi sinku miyon euro i esaki ta repartí ariba fondonan restante di 2024 i esaki ta kai bou di kapitaal investering tambe di 2025. P'esei mi ta bisa e tabata un diálogo ekstenso pa tuma un desishon si nos ta bai pa un benta. Of si nos ta bay renoba. Pero ora cu bo balorisa e inversion, bo ta realisa cu ya, un benta ta un perdida grandi tambe pa pais Aruba. Un edificio asina aki nos no lo alcansa y nos lo bay eventualmente gasta e mesun cantidad di placa met de jaren pagando huur. Ke mende ahorita miho nos haci e inversion na un gebouw cu ta di nos mes, cu ta di suma balor, pero tambe cu ta duna nos y ta mantene e representacion y ta lidera e pensamento y vision Ku Aruba mester karga su nòmber haltu den Reino, ku Hulanda. Vooral si mi wak e éksito di e siman aki, di tur e reunionnan ku nos a tene, mas aun mi ta animá pa bisa no laga nos kaba ku e invershon aki pa Aruba por kontinuá ku su trabounan stratégikamente. Si nos no aloká e fondonan ku tabata restant di 2024 outomátikamente per 30 juni, e fondonan aki ta bai pa paga interes di nos debe. Ke men ta mihó bo invertié ku bo per, un manera di bisa bo ta perdele dor di ke ta bai paga e rente di lokual ku nos tin riba debenan riba e merkado internashonal. Dus huntu ku esei i un bedrag kuantioso tòg di 2025 pa ku kapitaalinvestering. Kapitaalinvestering ta destiná pa invertí den locual cu te tipo di proyectonan aki. Y ora cu nos a aproba begroting 2025 no solamente nos a bisa nos enfasis ta pa duna bek na locual cu ta e fondonan cu por duna bek na comunidad, pensionadonan a haya un 250 extra, pero tambe bo tin cu destina y algun aloká algun begroting pa bo invertí tambe den e mantenshon i e kontinuashon di bo maneho di gobièrnu i esei ta lokual ku nos ta hasi, invershonnan struktural i den infrastruktura i esei ta e pòt sèk di kapital investering. I a base di esaki nos ta awe pará akinan ofisialisando. I mi ta pasa palabra tambe pa e direktora, gradisiendo nos trahadónan ku a kontinuá ku nan trabounan semper, aunke ku tabata tin kambionan di sirkunstansia, pero ohalá ku esaki por a sosodé promé, nos no mester a laga e situashon bai te unda ku el a yega, manera ku tur hende por a wak awe. Nos tin un edifisio ku a bai. Hopi hopi atras, ya falta di pensamento of mantencion, vision, kisas dedicacion tambe, pero awe nos ta kinan, awe nos ta wak dilanti, awe nos ta ya en espera di un resultado pa otro aña nos tin un Arubahuis bek akinan para y cu nos tin un team tambe anima pa sigui traha. Danki. Nos ta bay combersa mesora cu Meester Jocelyn Cruz cu ta e directora di e kabinet. E nunca a traha aki den, probablemente el a yega di bishita e lugar aki si, pero e no a traha den como studiante, imagina bo. Awe ta directora di kabinet y e tambe haya e bon noticia awe finalmente cu E plaka wòrdu poní, tur kos a wòrdu firmá den Ministerraad di Aruba. E mensahe a yega ofisial serka Minister Gelin Cruz i ku a pas'é mesora i nos a por aki nan awe dilanti di e edifisio pa hasi e anunsio importante aki. No tin palabra pa gradisí Minister, pero mi tòg kier a usa e oportunidat un rato pa gradisí un par di hende ku sin nan esaki lo no ta ta posibel. Bèrdat mi nunka haña oportunidat pa traha akinan, nan sima sinta hopi biaha akinan bebe kòfi. Tempu ku mi tabata studiante, pero mi por bisa bo ku e emoshon pa e trahadónan ta grandi. Kada bes ku nan bin kinan, nan ta bisa, Oh my God, nos ta haya falta di nos gebou, nos ta haya falta di e hendenan ku ta ta bin bishitá nos kinan, pasobra kinan bo ta den sentrum, unda ku nos ta awor aki ta un industriegebied, kasi niun hende no ta bin bishitá nos mas. Nos a pèrdè kontakt ku e e nos hendenan, mi ta bisa. Tin ora nan ta awor bin pasa, lesa un buki kinan, dal un kòfi, kumindá, bol'e bai, nan ta bin buska nan atestatie de vita. Bo ta ta keda den kontakto. Esei nos a pèrdè dia ku nos a muda. Un par di hende ku mi kier a gradisí ta Alvin Riley. Alvin Riley ta e project manager ku a karga ful e proyekto aki pa e último tres añanan. E no por t'ei awe. Danki di kurason bo a keda ku nos. El a carga e proyecto aki hopi hopi largo, hopi cambio a bin den e mapa, diferente director a bin bay, el a neimei tur e cambionan cu tambe mi a pidi ora cu mi a bin, el lo ta esun cu ta bay carga e proyecto aki tambe te na final. Mi ke gradici Albert Thiel. Tilman, ku ta traha na bureau di minister i Francis Cruz ku ta traha na bureau di minister pa a bringa pa e finansiamentu di e proyekto aki. Sin nan mi ta kere nos lo no a keda kla. I por ultimo Francis Gomez di DOW ku tabata un motor tras di entregá minister tur e dokumentonan nesesario, e MB ku ainda a bai siman pasá. El a kere den e proyekto aki, el a kere ku ta nesesario, el a. E sa cu e tin mil y un otro proyecto pa haci na Aruba, pero mi a bisele please, please yuda nos pasobra e ta hopi importante y ultimamente Minister Gerlin ora cu un di prome peticionnan cu mi a haci na dje tabata si nos por a muda pasobra unda nos ta awor aki no ta grandi suficiente. Nos no ta ta tin lugar bijvoorbeeld si un EU vertegenwoordiger lo a yega, nos no tin ni un vergaderruimte, nos ta vergadera awor den cushina. Anto el a priminti mi. Mi ta bai zorg pa boso drenta boso gebou nobo asap. Ke men wanta un tiki mas eidenan, pero mi lo zorg pa boso drenta boso gebou nobo otro aña. E promesa hasi debe. El a bin mal lihé ku nos a pensa, ke men nos ta hopi agradesido p'esei. E lugá ke tin un balor kultural, históriko inmenso pa pais Aruba. Hopi kos a sosodé kinanan. Hopi desishonnan importante pa Aruba a wòrdu tumá kinanan. I nos ta spera ku hopi desishonnan importante mas, foral den e kambio di relashon ku landspakket ku tin ku entre Aruba ku Hulanda, ku nos ta trahando hopi mas estrecho ku Hulanda, nos por invitá ministernan, nos por tene nos mesun resèpsinan kinan. Awor ta hür, nos tin ku hür un lugá pa tene resèpsi. Awor aki e lugá aki ta bai ta apto pa nos tene workshops pa nos studiantenan. Kimen nos ta looking forward pa un kambio grandi ku nos verhuizing lo tin pa nos. Hopi hopi danki di corazon namens tur e trahadónan di Kabinet di Aruba. Danki. Mi kier a añadí tambe ku den e renovashon komo gobièrnu nos a neem'é tambe ku nos ta bai hasi adaptashonnan nesesario pa e gebou ta mas sostenibel. Esei ta nifiká manera mi a bisa un rato pasá, a base di lokual ku nos a hasi komo berekening si nos mantené añasnan di hür eventualmente nos ta surpasá i e lo ta hopi mas karu ku lokual ku nos ta bai hasi na invershon. Dus tambe ku ya un finansiamentu responsabel nos ta bai baha tambe e gastunan operashonal di lokual ku ta e gebou, di lokual ku ta por ehèmpel sostenibel riba base di koriente. Esei ta bai nifiká tambe ku e gastunan maandelijks lo bai baha, dus pa luna lo paga ménos tambe na lokual ku ta tur nesesario pa nos por operá e gebou. Dus ya. Laga mi bisa danki pa e pasenshi, danki na e direktora tambe. En bèrdat, promé zin ku mi a haya mi ta kòrda den e email, nos mester èkstra ruimte. No, warda un rato, no ta èkstra ruimte, nos mester nos gebou bèk. Einan nos ta bai. Anto, ya, den ménos ku. Un par di siman nos ta akinan. Mi ta bolbe ripití, esaki tabata un akshon kolektivo. Danki na Prome Minister, danki na kolega Wever, danki na koleganan di gabinete. Nos ta kumpliendo stap pa stap ku lokual ku nos a prometé Aruba ku nos ta bai hasi i asina nos ta bai kontinuá. Bayendo bek Aruba fin di siman aki ta bai tin mas anunsionan na kaminda. Dus mi ta spera ku e pasenshi i ku ku tur lokual ku nos tin mester tambe di nos aparato ku ta duna nos e ondersteuning. Danki pa e trabou, pero nos ta logra. Nos ta hopi kontentu i ya mi ta spera ku pronto, otro aña, nos ta para akinan pero pa ofisialisá e apertura di un Arubahuis nobo pa nos pais. Danki. Shona, nos ta para un biaha mas dilanti di Arubahuis aki na Den Haag, e kabinet ofisial di Aruba. I ainda ta bai tin mas sorpresa ku nan lo bin na momento ku hasi e apertura, kaminda sierto sala lo wòrdu nombrá den sierto personahe ku a nifiká hopi pa nos pais. Mi ta huntu ku Gleison Mateus, Nelson Speed Andrade pa 24 ora dot com, huntu ku Enfoke aki for di Hulanda.